Ya Kamal Kanaz Vision TV ban larum bana nyamat kel karajin chala da Dr. Machar bana matkan bana racha me bana jeling aler bu calling raj mishalat no shi Dr. Yang Machar chajalat Dr. Yang Machar ke jan gwas me kwaje prager kumikir me yadit karaja shalat gwas me mapai gor Wamacha direct fellow Mayo members to return to security mechanism. Wacha machar jogono jandene kadega loch. Ka security mechanism kinetin kontin ganko chikor chedetin. Ka gwate paiwe me cha netin kontin laji espele Mayo me cha ka kep. Gwase chikor cha tojere which ka nasser. Me chaka capture kan logan wo bi kanure duolten kon la dol ka qui security ka kanere content la ji spele mayo ano chaka jogono yen ngummi log yeno de yen ben god duol to chicken la no nation e long ne je wooden shal ka la press secretary pogbot balwang ajene kon kanero da watch ko de ne participate ka security mechanism ano ko en secure mechanism me jene chalan me cha male cha tani wal karun kin dangra wid wal badak tine loko no mon gode ne titin duno te mi chine ben gay makap ke ji aspele mayo ke jamo ba ka yen ka tine yen wo ka loin ka cha ka loin chine duol to chine gede aten yin security ka ka cha na cha ka yen ti yan ka bang tel dur mi chiken dur so kujemo chineru cho kapchong chine wo nyoro datin dundo gone no ba joda ba jeling ko chine de gwadul ka misane charo da cha jelingten munyo de gwan wo kume kirma yadit shamal daran de la let ka ron kin dangre wor badak che jetol shi pogbot ba long che raje mo che je kwen ano jen do badana chane ko cha ka yen ka je ano ano jene kene de kona sha yin gandi al kene de content de kule let so munyo do secure mechanism chine de gwadul kade chine de aten chine de ten alaba luang ramadan la press secretary kaspele mayo jen che national security service che ka laler ken South Sudan People Defense Force military intelligence che right ka ken en go yen adiyen neko adiyen kalun adiyen kalun ko de kan latin content gorien kan ode la de kan kula lat che jen secure mechanism me ke nyang de content lat kare wi ka Sudan ko de mal de ten de kan participate ngai kona gwa an wo ka gwa sedan me tuman peace initiative me la je wi lat kara me dan lawo pot kang lawo ngwa to mo la dole to la ka ten duolon kono de malder ben keje ka kor ke me shaga bi yen jetel do me de ka participate keje ko chikir ma yadit she gorno be aswele mayo be je dismantle ke be je dak ano shanu chunen ndo shene de kono bom re kuma ka aswele mayo shaga chu woch kadial ke shaga yan ne de konde kan yen chi den bar ano chiken chu goda konde de ni aswele mayo ten ne me mangai ken wo le road chengni me che shot che jina na security service che ka laler ke ne South Sudan people Defense Force military intelligence chengni me che right ka tel mi che kana lat you know ka chengol badak pai diok e paiwe ala spele mayo deputy chairman honorable oyat che la do nena a jene chi par da la par spele mayo che be participate ka ke security mechanism ka kuman chal ka transitional government you know do no de ne participate ka peace monitoring e cha tan amen mi cha ne ko tin cha yen men mi cha lu ne de ne ko participate don ka security mechanism lat ka bara ki mo shine gorno ne participate ko mi cha ne ko cha ga bulun ne de ti shwal ka kume espele mayo de ka participate Canadian content kwa ring machar kwa je le pressure jogo je no ne ku ka lunjok you know warga ma pa gor antama ko ta ndang mo na Canadian content la government ko ne Canadian content tuoko kor che kore shaling tiang e chi tuok
kan ji government ala kuma kir ma yadit shi kan kuma SSPDF kan kum Uganda UPDF kan dangro churin mat ko biken de ne asfele mayo tin ja ko buka bom biken ka ma gwada dan tin chana raja mo ko nan lat en go ngumle road men to gon tama chele la asfele mayo karwade te ke teron tama ke kum kir ma yadit antama dor chakach choba manaji kotoria no jen menen yena aloriu ne ngwan tama chinawo ka unimis ne content re which en warna me dang ne te content ni re ak murai kona ko shanga je no kir ma yadit chamal che jelok a shangna men shoot international community en wo chol kereng ma char ka chol ken kir ma yadit no ngamal de lar no reng ma cha tele mi che dir ramadan to ko ranga kume kir ma yadit jen kir ma yadit ka longo ano be mal be jen no ki be je dak che ma cha dak ona reng ma char ram cha yen nin tem rai ko na tem ti na na ro den no reng ma char jane a gwada den cha je yen tin jen ngura dore wala cha je yen gwada den no bad no gwada dan ti ne tiang e che kor me che to go je antaba mi che kor che to go che chang mi che nyoko mi chuba je ko gwada dan ti tin so no mo mugor ken wo dong de janga je no ja wena den NSPL my leader ni Dr. Machar so na me jan dana le ro dan tam ko gwada dan ti tin ko tele terwaj mi chalat ka ne de kon kwa pressure bo kene de kon la members ne an go dan tin mala je kulo ya pressure ko jen kwa je ka bo mo jungne ne ku ka len me pin ke lo jogon ke kon te tin ko shi kor che bo won yam ko ngode yo mission na wo chung na buga na nyoka men na kan ka en kume SSPDF so men tin tem Cameroon ka kana molka ki wore mlare road monin tam ki kon lo de gwa men bi angach aspele mayo chele te karware ntama chete ka bon ko ken bonen kon chal ka to man peace initiative forget about them ala tin shigro cholo no United People Alliance telem bukana luak so Sudan ano tandien let kan rodien ka si oto te ga so Sudan mi bukan ladika ala men to ga tama o bi kirma yadi be bol mel baje ladu ko am telem rodien ne kon dol kan ke je aspele mayo karwade so mi chiga aspele mayo chikana dak che ma dakana ma so ba ngangalo terara din ma to ko bi lep dung shio shi ne ko la general aspele mayo dung shio shi ka mierba dong antama shi che lada shi je dak de gwini tunga dana te ke aspele mayo kid gwang faction la dung Simon Gadwe jwal murai ko ne tema Simon Gadwe jwal tel mission la tel statement mission mek ko gwadda dana teten du no bi anga je no ko konin to tot bi a jawra bi a jeling gwadan teten muriog rod men tem kirma yadi che guje no che te ka bom dit ko yusen kum Uganda ka yoten kon te ka chikale goro to bi kum South Sudan bete ka mal murai ko ne tema general diare wi ka South Sudan ane dial china kainyal tel rami loran tam murai ko ne mede larno ene to wale ich loide ko te ko jina me to teram te loide keno dong che dwal mi dit ba che ben bottom anytime de ka loy tung menni especially ne ko la nuer content te kel ke kirma yadit mi che dwar che won yam kene ko dong de rek de kene jak dundo should international community and wo amala to wano men dier kana lunga ne ko na cha yen mi cha ne ko cha yen mi cha ka lunya la tok dara go ade do dan be so Sudan bo ko je ade shuguch duno kirma yadit use ne to la all stage ko be kuma asfel mayo be je kula yar ke be je kula ham ko mi shi ne ti wen wo dong de kan bere wi ke juba ke de ga gak bo ngwang ba jugo no be ne ko mi ne ga lat ka dor so melat kirma yadi de che chele la kuara tama ko ni ne de konti la SSPDF don konti la kulle la nek janka ne de konen che tin che mo ke yo tama chikar trust anymore anyong mo to gene Tiger Division mente dor ringma charte man na chala rino ko wada ringma chaten tel ne di shela do no man chala ku Tiger Division wa ken ne ti la ken dia nyen ne re re ka tama ke juba ke de jidan la de che Uganda no wacha de tuang mdang runwang men chang der me tiang me che kor me che tok no mo me le ro den tama re wiki juba
na me gor jen o de nyaga yakel eno asfele mayo jo ken o yen lonya jokka secure mechanism ko de na mal de na jalat ka de na unify for de na jalalat de secure mechanism de shuri alaka but na me shabelet adom ba gorno ba de ni riek machar kan dial ba ka kep chiga machar ka bana ajen dana let kan me changa chaji lingono lar kan ne bul mil pone jera miroj ajeno en ramila ran ti kasfele mayo ke tini jena ngaje ne de kel karwada so ran kulo report KSSPD ya barak ka get up now state ka jongle wini dial chiala no moramo teachero report ajeno be ngaje no shi de so Sudan na mo michela let ko me chiala nen go jena tele commander in chief dangraw to der wich kel commander in chief ram kel karwada la jen pone ko che gorno bi salva ke mayadit bala kuar sal ke yadit by the way be kuar be jetop chi mangai kona jen bol mel go ke monta ma jang di ala no bala kuar so jene da ne ko statement mo ko je mekaja mi mo chi statement mo go so cheken go jeno chi kare mo chale kana dismantle bara wode ko to wala quicken anyo quick kono lat ko den keni ko la jes fel mayo mi char kana monta ngon ko tagaten ano ngum buto were ngum buto kurun so and stay update for more information ko bi yen channel bi na chiek mi tegalar mi ben baje nongye an bi atemal bye bye